Servicio técnico Juan Quesada y experimentos locos. Suscríbete a nuestro canal y comparte. El día de hoy un cliente nos trajo una máquina de soldar kemppi 150. Nos cuenta que lo llevó a un servicio técnico en el cual no pudieron resolverle su problema. Así que vamos a desarmar para revisar. Nos damos cuenta que la máquina de soldar tiene varios puntos que estuvieron pinchados, porque el cliente nos cuenta que le cambió algunos componentes y aún a pesar de eso no pudo resolver el problema. Al revisar nos dimos cuenta que no solamente tenía quemados unos diodos, sino que también los MOSFET IGBT junto con unos diodos FAS. Cambiamos todos los componentes y resolvimos totalmente el problema. Así que revisamos rápidamente al cliente y el cliente aceptó el presupuesto de forma satisfactoria. Aquí empezamos a hacer las pruebas para ver qué tal estaba funcionando y funcionó perfecto, con bajo amperaje y alto amperaje. Espero que te haya gustado este nuevo video. Recuerda suscribirte a nuestro canal, dale like y comparte. También le dimos garantía a nuestro cliente de 3 meses y nuestro cliente aceptó todo de forma satisfactoria. Así que te esperamos en nuestro siguiente video.